Kan zapi tein kan dir hna lai. Kan rel dingmi Baibal ca Cathiang cu a tlangpi ah Jesuh Khrih chuahnak kan zapi tein kan rel hna lai. Jesuh Khrih a chuah ning cu hitihin a si. A nu Mary cu Josef he khan an i hong i, asinain an i um hlanah Thiang Thlarau in nau kan ngei lai ti kha a hngalh. A hamtu Josef cu thil a hman ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. Cu kong a ruah lengmang lioah khan mang ah vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, Tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Bawipa nih profet ka in ngaknu cu fa a pawi lai i fapa a hrin lai i a min cu Immanuel a si lai tiah a chimmi tlin nakhnga caah hi thil vialte an hung um hi a si. Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um tinak a si. Cucaah Josef cu a hung i hlau tikah Bawipa vancungmi nih a chimmi kha a tuah i Mary kha a ṭhit. Sihmanhsehlaw fa a hrin hlantiang nu le va an si lo. Fapa a hrinmi cu Jesuh tiah Josef nih a sak. Cathiang kan relmi cungah Pathian nih thluachuahnak in pekpiak ko seh.